Ani khapang takhuksong ang haino hai live phaiphikha. Ang kok sai tongo norok bai, joto bai, norok ano video no share khaidi. Miya tamo wngkha ang abono twi sanai, chini Wakhinagar, Bujongnagar constituency 14 number voting o. Hwnkhe haino haino lamsogo ang tongnai kwbang kok tini norok bai kok sanai. Miya je gotna gotimani aroni jotono norokno ang khobor rwnai. Miya belai kheno uanamaisa samung wngkha, kirimaisa wngkha. Phiyaba chwng joto public rok kwplai wngkha miya. Taisingo network problem ni bagwi ang norok bai kwrwngwi manliya. Ang haino hai ta phaiphikha, ang tei saphinai. Belai kheno uanao. O swngcharo chwng bahai khe tongwi thangnai, amswk khe thwngjagwi tongo. Chini ADC vote to chini se. Phiyaba a chini o vote o phatar hasteni phainai tokma kosom rok, wanjwi rok chwngno miya vote ragging khaina phaio. Oro to keboni kwpalo swijak kwrwi je bo Tipra Motha wngna, bo IPFT wngna, bo BJP wngna. Jotono kwchang kwchang khe vote rwi tongmani. Phiyaba 9ta theke 9:30 ni bisingo kaisa kirimasingcha je uanamasingcha wngmani abo hwnkhe tokma kosom rok phaiwi hototsa khainai vote bisingo habwi ragging khaina chengkha. Ulo khai aroni naimwthang rok bo jotono uanajak laikha, bahai khe mo wngkha hinwi. Hwnkhe aroni je polling agent rok, chini je Tiprasa tongnai rok bisingo je nini koyek jona Tipra Mothani borok rok je polling agent tongnai rok borok bujakha, tei borok kari rohorjakha. Hwnkhe aro log logino bwrwi rok tongnai norok miya ani live rok nukha khe nukha na. Miya log logino bwrwi rok aro thangwi protect khaikha. Khai haino hai 9:30 to 2tani bisingo vote already bondo tongkha. Haino hai vote rwna chengphikha 2tani pore. Ang tini je kok sanai bebak kubui kok sanai ani khapang takhuk tei bukhuksong. Norok o video no share khaidi. Tang himala miya je incident je wngmani aro belai kheno kirimasingcha. Bulai toklai ani life o mo hai no nukya kho, mono puila. Tamoni sanani. ADC vote o tangwi wanjwi rok phaiwi chwngno bada rwna nang. Abo belaino chini swngmung kwlaio. Tini norok nukha na Mirza o Bisramganj, chini yang Lembuchara, Wakhinagar, Bujong area o bwswk kai vote ragging khainani bagwi bwswk tamo wng laikha. Hai phano public rok boni bwkha muchungma bai jotono phai vote rwlaikha. Chini oro to horni 9ta jora vote wngkha. Jeta sana thangkha ani life mono puila horni 9ta jora vote wngmani ang nugo. Aswk kwbangma vote rwmani bisingo. Miya o kwbangma jagano omo hai gotna ghotikha. Ang tabuk phano chini Tiprasa jara thansa wngmaya kho borokno ang mono message rwna muchungo. Please, tabuk chwng tei ta thwngjak sidi. Tabuk thwngjakna jora ya. Baksa borok majra berjaknai. Nini busuk bai phano nwng ulo majra berjaknai. Ani thagu-song agi kaham khe himyani bagwi chwng tini buini yakung tola kwlaina nango hwnwi. Tabuk nini yago rights tongo, nini yago odhikar tongo, nini yago phan tongo. Norok khorang tisa di kaham khe. Chwng tei bwswk thwngjak sinani. Chini ADC vote o miya phatar hasteni phainai wanjwi rok, tongma kosom rok se, borok se phaiwi aro ragging khainani tongphaio, sikiri sokor khai tongphaio. Chini yango Jubotara wngphuru chwng joto pal khe pal baksa khe thanglaikha, ulo khe wanjwi rok khari thangkha. CRPF phaikha, full protection rwkha, aboni yagulo horni 9ta jora, 2tani simi 9ta jora vote wngkha. Hwnkhe abono kubui yo tongkha hwnkhe chwng salsa haino paio, kunu kirina kok kwrwi. Ani orange, nwng to nukha na, abo bagwi chwng miya lekha. Joto jaga se ragging cholio, joto jaga cholikha. Sajra Debbarma, nono belai kheno hambai naitong bagwi. Bwkha ekdom yogo. Baksa borok, miya jeto kubui kok, miya ang bo norok hai kheno vote rwna thangmani. Phiya ba aro uanamaisa kirimaisa wngwi tongkha, borok riflai hadul khitar lai wng tongbaikha. Sabo khitar hwnmale chwng bai chwng buya. Wanjwi rok bai Tiprasa chwng, Tiprasa bes wanjwi se, omo hai chwng sio. Norok uansuk naila. Borok khai CPM phano khaitu, BJP phano khaitu, wanjwi rok bebak ek wngwi tong borok. Joto soman. Miya oro chini Lembuchhora o Holy Cross Colony o je bujaknai, abo chini borok no bujago. Sa bui kwlang mole wanjwi rok se. A je bujaknai, abo nini aro wansa rok tamo naikha, borok kuno bo BJP bo IPFT nailiya na. Phiya ba abo miya bujaknai khe IPFT ni khoroksa borok bujakha, khoroksa chwrai sikla. Hwnkhe bo uansuk nai sidi ta chwng borok sogwi tongkha. Borok ah jaga to jebon phano borok IPFT BJP mo, chini BJP mo IPFT hinwi borok nukliya. Aro Tiprasa hinwi nugwi direct attack khaio. General ni voter rok wanjwi rok. Tini norok hoito ba ano mo hai khe kok sai tongma nugwi tongo. Phiya ba miya ang phano jodi manjak kha hwnkhe miya Nepal bosti o je ghotna ghotimani. Ang chwng jotono dol khe thanglai khe tamo wnglai hinwi phiya ba chwngno rifrigwi rohorkha aroni wanjwi rok. Jeta mo kubui kok. Ang tini je kok samani bebak kubui sai tongo, kaisa phano tatal kwrwi rok. Ani khapang mari song norok ano video no share khaidi, ang norok bai kok sanai miya tamo tamo wngkha. 9:30 o nini yang Wakhinagar Bujungno area, vote rwma jaga hwnkhe nini Holy Cross College gana o, Jubotara o. Ah jaga 9:30 o hothatsa wanjwi rok phaiwi attack khaio. Bongni target tongmani je oro borok rokno sikir sokor khaiwi rohorwinai borok vote ragging khainani, lagatar haino vote rwnani. Phiya ba manliya borok, abo hai khe rwi manliya. Chwng jotono pal khe bwchakha, khorang tisakha, borok last o kirijak kharkha. Olo khe aro vote riya riya hwnlaimani, teisa kok salaiya koi, vote riya khe chini borokni loss hwnwi chwng jotono pal khe baksa bwchaui nai horni 9ta jora joto borok vote rwkha. At least 100 o 90% vote kwlai khe miya. Tei uansuk nai sidi, chwng tabuk chwng je oro chini borok bai chini borok chwng BJP, IPFT, Tipra Motha hwnwi kok bang tonglaio. Salsa emon din phaino, tamo salsa tabukno phai tongkha. Borok chwngno mo hai khe uanamaisa khai chini nogo phai se borok chwngno mo hai khe dabor sibor khai tongphaio. Ang bagwi ani khapang takhuk tei bukhuk, please, jotono chwng tabuk thansa se wngwi khorang tisa nangkha. Tabuk Tiprasa bes wanjwi omo hai se wngwi tongsio jaga jaga. Tamo odhikar tong bongni? Je borok Tiprasani vote o phai omo hai khe bejal khainani tamo odhikar tong bongni? Tak phano chini borok rok mokol khulukjakya borok rok ang norokno mon koinai. Norok salsa majra berjagano. Norok salsa nini busuk nini bwsa bai hwnjagano. O babosong kaham khai samung tang kwlangmani bagwi, ban thik kwlangyani bagwi tini Tiprasa rok mo hai khe oroi poroi wngwi tongo. Abo khe ani bwsa nini bwsa jotoni salsa generation phainai, a generation bagwi chwng tabuk khorang tisa nango. Tini ang ani babosongno sama kahai, babu norok 1980 sono chwng tabuk chini borok rok jeba tabuk khorang tisa tongo, abo hai khe khorang tisa kai chwng tabuk teisa ban thejak kumo. Abo khe chini ADC ni simi phano phaidi chwng jotono kwrak khe narwk laiano. Ang bagwi jotono mokol khapungjak tongwi tongnai Tiprasa rok, ang norokno koinani muchungo, please, norok bo jotono ta kiri sidi, phai sidi, buini yakung haduli ta cha sidi. Tiprasa bai Tiprasa ulo jesba nangno, tabuk le chwng thansa wngna nango. Muktwi kwlai ani mokolni muktwi, bwkha yogo. Chini all artist rok jotono khorang tisa bai di. Joto Tiprasa thansa wngnani banta tabuk. Bujaknairok miya chini Tiprasarokno ah jaga kuno Tipra Motha, kuno BJP hinwi sijak kwrwi. Haino se phai Tiprasa bukung bara hani hai bus bo phai borok. Phiya ba bebakno control wngkha. Ani kok bai norok violence ta khaidi. Tabuk jotono thanda wngkha. Tabuk kuno walai sulai kwrwi. Hai phano 10 tarigo vote gonani dino bo kwbangma borok ragging khaina chesta chaitoknai. Phiya ba abo chini borok chaitok glak. Bongni borok se chaituknai abo. Bongni borok kirijagwi tongkha thansano. Chwng khoroksa rwchanai borokrok, tini chwng sudu se khorang ma tisa kaka naisidi. Tangwi himale chwng puila Tiprasa se. Ang puila Tiprasa. Abo khe ani bwskango miya je gotna gotimani bujagwi tongo chini borok, abo mokol yogwi ang bo tongmaliya, chwng jotono pal baksa khachik laikha, riphrik laikha. Last e chwng joy wngkha. Last e chwng jotono vote rwkha. Horo sung kiri lailiya khe phano. Chwngno borok akromon khaikhe chwngbo akromon khainai hinwi chwng ready tongo. Ang bagwi ani Tiprasarok tabuk phano party party hinwi khagwi tongnairok, please norokno ang request khlaio, chwng tabuk thansani jora se. Miya bujaknairokbo chini borokno bujago, riphirgwi bunai hwnkha khe wanjwirok. Hwnkhe naisidi. A bujaknai borok bo IPFT tai nini BJP ni supporter tongmani. Ulo khe bobo bwkha yokjagwi bobo Tiprasani logino ma phaikha. Hwnkhe tini nwng rang bai paijakha. Khwna bo nono lathi rwnai. Sabo lathi rwnai? Nini o nono painai. Nwng khe tini rang nao tirano tongthokjagano. Phiyaba nini busuk, nini generation Tiprasarok tamo wngnai? Boni life tamo wngnai? Abagwi rang kisana bagwi nijini hano ta phaldi takhuksong. Ang kunu kok bo rwngya, ang kunu party buya, ang kunu politicians buya. Ang khoroksa rwchapnai borok. Tini khorang tisa tongmaliya. Tangwi himala ani bwskango ani Tiprasarokno bui tongo, togwi tongo. Abono nugwi chwng jotono pal baksa para chukti nokhorlai miya. Bwrwi chwla joto nokhorkha. Ulo kirijagwi kharwi thangkha. General wanjwi dophani borokrok kharwi thangkha. Last e CRP rok police protection phaikha. Chwng miya kiya mukti thanglailiya. Chini polling agent bo bujakha, jaga jaga Tiprasarok bujakha. A jagao kaisa kaisa jaga norok nukkhana. Bongni wanjwirok norok vote rwna nanglak, nokni vote wngwi thangkha hinwi baksa se borokno signature khai nogo kiphil rohorkha. 1 theke 1500 jagao voter rwnai borokrok kiphilwi ma thangbaikha, vote ma rwliya. Bongni mungwi BJP cadre gundarok, borok hamyarok, wanjwirok, aro ang Tiprasano dus rwna thangya. Norok nukkhana miya chini IPFT khainai takhuksong borok miya bujakha, saknaiya khaijakha BJP ni cadre rok bai. Hwnkhe tabuk kunu BJP, IPFT, Tipra Mothani ta tongsiri, jotono Tiprasa thansa wngna nango. Jora hamya phai tongo, bo dino tamo jani wng kunu saimaya, kebo kunu saimanglak. Kubui kok sana muchungo ang, miya chwng Nepal bosio thangphuru ang bo jodi manjak khe ang bo tini norok bai kok sai tongmala khumo. Hoitoba norok tini kabui tongkhumo ani bagwi. Ang miya bujagwi mankhumo, ang miya hospital kwlai khumo, eba khe ang miya thwi phano thangkhumo. Jete kubui kok. Ang ani scooty flatsa ani ukulgo 105 tongphaio. Bunani hwnwi. Kintu borok saimaya ang je Tiprasa, ang je IPFT de khai, BJP de khai, Tipra Motha bo kunu khaimaya. Borok nuk Tiprasa wngkhe bus bunai, bus bwtharnai. Gam bagwi jotono please khorang kaisa wngdi, khoroksa borokno follow khaidi, Tiprasa thansa wngdi. Kaisa kainwi borok thansa wngya, borok ulo bujinai, bini busukrok borokno kutuknai, thagusong, chini babusong, tini samung hamya khailaima bagwi borok salsa khorang tisanai, nono majra bernai. Abogwi chini generation kaham khainani bagwi phaidi, chwng jotono thansa wngna nango. Miya chwng 40-50 jon wngmano. Wanjwirok gari phaio, gari bai hajar hajar da seng twi phaio. Tobo chwng kiriya, lorai khaikha, last e chwng vote rwkha. Kapnani muchungo ang. Miya CRPF jodi kwrwi hwnkhe chwng jotono bujago, jotono chwng hospitalize wngjak buho. Chwng kebo kirilailiya, para chukti nokhorkha joto phaibaikha. Chini borok rok tei bwswk thwi sinai. Baksa borok manwi khe publicity ni bagwi hinwi sao. ang jotono khulumung, please. Je tabuk mokol nukya wng tongnai rok, rang bai paijak tongnai rok, norok ulo lathijaknai. Borok norokno mohai khainai tongo. Norok Tiprasani bwskango norok bwchai manglak. Je tabuk thansa o phaiya, norok Tiprasani bwskango norok bwchai manglak. Wanjwi rok hwnkhe norokno lathi rwnai. Norok boni kok khwnaya khe norok bwtharjaknai. Yango Tiprasa bo nono accept khaiglak, aphuru tamo wngnai. Ang bagwi jora tongsini phaidi, thansa phaidi jotono. Tisari. Chini bubagra. O taibo chirikhoknani. Salsa bubagra thwinai, nwng thwinai, ang thwinai. Nini generation tamo wngnai? Chini borok thansa wngya, jobo joli borokno buna muchungo thaibo chwng buya borokno. Chwng borokno lamsoknai. Ang bagwi ang nono khulumo, please. Chwng tabuk thansa romna nango. Phainai 10 tarikho teibo kirima se wngnai. Please, ani video share khai kwbang khai. Ang kunu publicity ni bagwi ya. Miya chini borok ang logi tongo Rajib, ani mamani bwsla. Bo miya kapsukha, bo dukho nangjak. Chwng kunu khaina kwrwi uansuk aswk riphi riphi phaio. Hai phano mo kunu violence ta khaidi. Just ang chini borok bai sai tongo. Chwng thansa wngya hwnkhe chwng jibono tei chini borok tei akhung manliya. Tabuk se chini borokno borok chini ADC vote o se chwngno phai omo hai khe bui tong tongo hwnkhe general vote o chwng rwna nango aphuru assembly phai tongo bwskango Bidhan Sabha aphuru tamo wngnai borok silai patham tubui nono kiri tongnai nogo nogo phai Tiprasa tannai tamo khai manai nwng tamo khai manai tak phano se thansa wngya. Tobon se rangni bagwi phaljagwi tongo. Nwng pura majra berjaknai ulo bobishoto. Ani babu song, ani dara song, chini thagu song, himyani bagwi majra berjaknai. Ulo chwrai rok sanai. Chini sei jara okra tongnai rok borok naisire tamo khai kwlangkha chwngno. Borok ban theni bagwi chwng tini ban kuwagwi wansa rok chwngno rape khaio, wansa rok chwngno bwtharo hinwi nai. Ani kok jodi khnai tongkhe baksa borok sanai Commonwealth, mane bongni borok khe sanai Commonwealth, keba khe ano chajak khe sanai Tiprasa wansa bebak khaio hinwi. Ang nukha, tei bwswk tongsinai chwng rwchabwi ani dopha se safety kwrwi khe ang samni bagwi rwchapnai, samni rwchapnai. Nini dopha se kebo bai dam rwjak glak. Tabuk se dam rwjagwi tongkha. Hwnkhe nwng samagwi kok sanai, sabai se nwng fight khainai. Tabuk nwng sai tongo, party party hinwi nwng khagwi tongo, Tiprasa rokno swkagwi tongo. Tamo wngnai ulo. Miya chini yango je Bujongnagar constituency je wngmani ghotna, kaisa hwnkhe to, nini Nepal bosti, ah jaga no bisi wansa kwbang phaikha, aro chwng joto khari phaikha, aro tamo kunu saimaliya, aboni yagulo Jubutaro haino hai buo hwnwi khnakha, chwng joto khaichik phaibaikha, aro khe aswk kunu khaimaliya. Hwnkhe aro kaham no vote wngkha horni 9ta jora. Hwnkhe jotono saimano chwng je chwng samno rwna nang, chwng aro no vote laikha. Hwnkhe tabuk ang norok jotono koinai. Chwngbo salsa bura wngnai, boyes wngnai. Oro ang thangkhai ang bujaknai, ang bwtharjaknai hinwi uansuk tongkha khe tei wngliya. Karon nini generation no nwng safety khe ma kwlangnai. Nini generation no nwng se banthai ma kwlangnai. Abagwi phadi jotono thansa wngdi. Thansa se nango thansa. Thansa simi se thinang. Abagwi ang Maharaj ni mokol ni mukti kwlaiwi nugwi ang o gan sio. Thansa simi se Tiprasa ni langma. Thansa simi se Tiprasa ni thinang hwnwi. Ang kuno Tipra Motha no ang support khaya, Ang je kubui, je thansa thumnai ang bono support khaio. Tini jodi no oro ono kuno others party bo jodi thansani halok bo khe ang aro bo thanai, Tiprasani safety tong khe ang aro bo thanai. Phiyaba tabuk je bororok mokol khampujagwi tongo, je bororok siti twi dophano phalwi lathi tongo, bo salsa lathijaknai. Kwbangma jaga nok sokchajak kha chini bororokni, kebo khorang tisanai kwrwi. Tabuk chwng sorkar nai tei wngliya, chwng niji se ma bwchanai, chwng niji se pal baksa khai khorang ma khainai. Khorang khaimani simi wnglak, fight bo ma khainai, fight. Abono Kaitorno suri jotono chwng doti manthu. Chwng phiyokjakna nangkha. Chwng miya thwina suri kirilailiya, thwikhe thwikha hwnwi chwng thanglaikha. Last e chini joy wngkha, chwng paikha aro. 100% vote kwlaikha chini je thansano hamjaknai rok. Bagwi ang norok jotono no sanani muchungo, kubuio je tongnai bo joy wngo salsa. Chini logi kubui tongo, chini logi Kaitor tongo. Norok film nuk, nukha sido, 300 film, Hollywood film kaisa. Ang aboni gotong sai gwnang no. Soitan, boni khe lakh lakh, hajar hajar bini soino tongo. Phiyaba 300 jona se borok khe yang soino. A 300 jona film ni je, mane aroni je main je creator khainai rok. Borok, norok ano paiya, norok ani yakung tola phaidi, ani bana tola rom phaidi hinwi sao bongno. Bo sao, ang ani dophano, ani jatino, ang tongsak, ang nini yakung tola phaiya hinwi. Borok juddo khaio, 300 jon se borok juddo khaio. Be chwng le bwswk tong? Chwng tabuk jora 12 lakh tongo. Chwng jodi pal baksa wngkha khe, takhun chwngno kebo kun khaimaya. O bideshi Bangladeshi hai kharima thanai. Abagwi bwkhao dom tongsak, sago phan tongsak, kebono ta kiridi. Chini ha, chini sason chwng khainai. Baksa borok tabuk mokol khamungjak, bo phainai rok. Norok bono kuno buku sitra ta ta hwndi, hamya ta hwndi, salsa borok phainai, aphuru welcome khaidi. Borok aphuru borok nijino nakar sanano. Tabuk ba haito rang rwi kisa kisa manna. Dophano phala nai tongbai khe ta. Nwng hai borok, ang hai borok tongsak, chwng phaidi. Chini hano chwng kebono rwya. Rumi, sogya. Chwng joto ma bwchanai, nwng ang hai borok. Rwchabwi tei mai cha nangya. Nwng samwi rwchabnai. Nini dopha safety kwrwi hinwi. Miya ang kwchang kwchang vote rwna thangmani ang niji se reporter hai wngkhe khaiching ma tong sibo. Takhuk song bukhuk song, jotono hambai. Thansa wngdi, be careful. Je kunu time o, je kunu movement sitra wngwi mano. Thansa khe tongkha khe kebo nono kunu khaimaya. Abagwi jotono khulumbai kha. Ani kok sama chaya tongkhe please nakar di. Hai phano ang tongmaliya sakno khaui. Ang ma phaikha live sana bagwi, miyani je incident ghotna, miya je wngmani chini borok rang kun dus kwrwi, 10 ni dus aro. Ani kokno jodi no 10 nugwi tongkha khe, borok miyani live nukkhana, borok saimanna, miya chini borok rok je bujaknai, IPFT, BJP supporter se bujago. Tophano borok chini Tiprasa, chwng bongni bagwi bo chwng miya bwchakha. Hambai. Thank you so much.